kasi kamayo, balance. May ka na sa balance. Patay galo. Problema, wala na minum. 어느 날 그대와 함께한 시간들 햇살 속에 반짝이는 그대의 미소 눈을 감아도 떠오르는 그 순간 우리의 발자국은 영원히 남아 달콤한 추억 그대와 나 시간이 멈춘 듯한 그날들 그리움 속에 피어나는 사랑 우리의 마음속에 영원히 남아 여름밤 별빛 아래 속삭임 함께 걷던 그 길 위에 남긴 이야기 손을 잡고 나눈 모든 약속들 이제는 꿈속에서 다시 만나 달콤한 추억 그대와 나 시간이 멈춘 듯한 그날들 그리움 속에 피어나는 사랑 우리의 마음속에 영원히 남아 달콤한 추억 그대와 나 시간이 멈춘 듯한 그날들 그리움 속에 피어나는 사랑 우리의 마음속에 영원히 남아 피어난 Okay, katong another 5, Dili. Okay, katong 5, Dili. Dili po. Dili. Okay, alin yun na yung mga anak sa inyong kilid. Sa inyong kilid. Okay, sige. Okay, move backward. Move backward. Okay, our next game is called the Lapa Relay. Okay, magbuhatag balons na rin, ma'am, ha? Okay, so ibutang ang balon sa tumas sa inyong paa. Okay, lakaw. Lakaw ba? Okay, punong tayo sa center. Punong sa tuyok, tuyok. Tuyok, punong sa center. Doon na natalapa. Shape wave. Anak nga, sige ito. Sige, may piga sa gusto sa kilid. Gusto sa kilid. Piga. Lie high. Shape wave. Yes, siguro na. And then, ang last na mag-perform, pagpupun ang balon, lingkuran, musigin tayo ng Merry Christmas. Okay, yun, Ana, alam. Pero inyong mga anak, talunin nyo, ha?
Okay, are you ready? Are you ready? 3, 2, 1, go! Okay. Gusto sa kilid. Gusto sa kilid. Bigla, like high shake, way! Go! Ups, dali. Alright. Go, okay. Okay. Gusto sa kilid. Gusto sa kilid. Bigla, like high shake, way! Okay, dali. Alright. Gusto sa kilid. Gusto sa kilid. Bigla, like high shake, way! Go! Alright. Sige, mami. Okay. Gusto sa kilid. Gusto sa kilid. Bigla, like high shake, way! Go! Alright. Okay. O, sige, go. Last ka, mami. Last ka? Okay, sige. Gusto sa kilid. Gusto sa kilid. Bigla, like high shake, way! Papunta kami. Papunta ng ganun. Papunta kami. Dali. It's okay. Yes. Clap your hands sa group mo ni teacher. Alright. Enjoy ba? Everybody, close your eyes. Okay, close eyes and then everybody count. Close eyes, Gab. Close eyes. Gab. Close ang eyes. Close eyes, Gab. Yes. Okay, please help me welcome. Hi, Anna. Yes, that's Anna. Okay, pasunod sa natin si Anna. Let him pass. Okay. Alright. Okay. So before the picture taking, we will all clap to dance. Okay. Who want all of the dance? Okay, sit down. Everybody sit down. Gab, again. Gab. Gabriel, sit down ba? Sit down daw. Mo-dance si Olaf, Gab. Sit down lang. Relax lang ba? Relax lang ba? Relax lang. Kaya mag-dance si Olaf ba? Pa-dance ako si Sakaro. Oh. Gab, uy. Dance, Zach. Dance. Bluetooth connected. Okay, everybody dance. Oh, everybody clap your hands for our brother. Okay. And then later you can dance with him, okay? Once again. Hola. Hola! Hola la! Yes. Everybody clap your Come on, hands. Gab! Gab, Gab, no, no. Oh, dance lang. Dance lang, dire. Gab! No, no, Gab! No touching, Gab! Gabriel! Clap hands lang ka. Dance lang ka sa chair. Sige, dance sa chair. Dance sa chair lang. Dance lang. Para sa mong classmate. Pagka. 어느 날 그대와 함께한 시간들 햇살 속에 반짝이는 그대의 미소 눈을 감아도 떠오르는 그 순간 우리의 발자국은 영원히 남아 달콤한 추억 그대와 나 시간이 멈춘 듯한 그날들 그리움 속에 피어나는 사랑 우리의 마음속에 영원히 남아
약속들